Mông anai mơguah anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, kơ tơlơi Jrai New Free, mơdah kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi mơi ră ruai, hăng tơlơi mơneč Yuan mă rup, laih dơ̆ng tơlơi video kơ ñu tơm hiăp ñu tải ứng dụng, lŏk pơhiăp, laih dơ̆ng ñu tơm pơhiăp kơ ñu pô. Yua anŭn kâo brơi ih ƀuh lăng tơlơi video kơ anai lĕ ñu hiư̆m pă, tơlơi pơhiăp kơ anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ kơ ƀuah ană ƀing kơ Mi, laih dơ̆ng sang anŏ kơ rơkâo braih ƀing mơnuih ñu iâu, ñu kơnh Sài Gòn 2. Anŭn ñu lĕ Sài Gòn 2 anŭn hiư̆m pă lĕ ñu čem kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆n hă. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh mơdah hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta, brơi ta thâo mơ̆n, ƀuh klă ta ih lăng tơlơi video. Hăng tơlơi ƀuh lun ta tơlơi ñu, ih ñu ngă lĕ mưč mač kơ ta pô mĕt wa ah. Anŭn ih kâo brơi ih lăng tơlơi video anŭn. Pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp kâo pô ôh, tơlơi pơhiăp anai ñu tơm mơ̆ng mai gơ̆, ñu ngă mơ̆ng gơ̆ mĕt wa ah. Yua dah lu rơnŭk Yuan pia thời buổi hiện đại anai ta lăng, lăng pơñen. Ta ih lăng sơ qua ta ih lĕ ôh mă lư hiăp biă. Samơ̆ lĕ kâo hmâo hiăp anŭn kâo brơi ih lăng lĕ Yuan lợi dụng hă anai cộng sản. Ñu lợi dụng ñu mă pơhiăp ta pơčeh ta pô dơ̆ng mơ̆n. Kiăng ta ngă dơ̆ng ta pô, kơhil ta pô. Anai kâo brơi ih khăp lăng tơlơi video. Anai mĕt wa lăng ah. Anh em ở Thái Lan rất khổ, chúng ta chờ vào sự giúp đỡ của những anh em ở Mỹ nhưng họ không để ý chúng ta, sống khổ sở để được đi Mỹ mà họ toàn lừa dối, gia đình tôi hiện đều phải xin gạo ăn của người Kinh Sài Gòn 2. Yua anŭn ih ƀuh kơ tơlơi ñu ngă anai lĕ hiư̆m pă. Anŭn ta ƀuh đah đong mă kơ tơlơi ñu mlŭk jing ƀu thâo anŭn lĕ tah. Ñu ƀu thâo anŭn mơneč tah, anŭn ñu hil, ñu sơmă, ƀu thâo anŭn ƀu thâo ƀuh, ñu wai lợi dụng ñu pơhiăp. Ñu lĕ ñu mă tơlơi hiăp kâo anai kah, ñu lĕ kiăng ană ƀuôn sang ta ñu ƀuah kâo. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta tŭ ta čơngao dih, lĕ kâo, laih dơ̆ng kơ kâo brơi yua ƀing Yuan ñu čem. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh rup, ih ƀuh laih. Mă ču kơ lĕ anŭn gơ̆ rup lăng ta samơ̆ ñu brơi kơ ngă pĕt hĭ. Anŭn ñu ngă mưč anŭn. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu ngă ñu mơ̆n mơi ƀu thâo ngă ôh. Mơi thâo abih bang kơ tơlơi ñu ngă. Ñu giả danh Facebook kâo ñu giả danh mơ̆n, ñu giả danh Facebook Marana ñu giả danh mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa ƀing Yuan anŭn lĕ ñu abih kơ tơlơi ñu ƀu thâo ñu ngă. Kơnơ̆ng ñu nao đường cùng, ñu ĕp mơneč cơ hội ñu kiăng mă ayŏng adơi ta pô, mă ƀuôn sang ta pô, mă pôl krŭ, mă pôl khăp kơ lŏn čar, tơlơi anŭn ñu pơčut, kiăng ta pơhil ta pô. Yua anŭn abih bang ta ih lăng tơlơi video, ƀôdah amăng tơlơi Facebook, ƀôdah YouTube, ih hmư̆ kơ tơlơi mơi pơhiăp. Mơi pơjơ̆ sĭt mơ̆n, tơlơi hiăp kơ mơi tăp năng rup mơi pô mơ̆n mă. Ih ƀuh yơh. Laih ñu tơtrŏ anai pơhiăp ñu pô, ƀơi ƀah mơi ñu ngă ih ƀuh yơh. Laih rơnŭk anai lĕ rơnŭk Yuan pia thời buổi 4.0. Ƀu hmâo tơlơi ôh. Ih tạo tơlơi ứng dụng, ñu iâu ứng dụng FTC. Tơlơi ứng dụng anai lĕ ih hmâo khŏm blơi bản quyền ñu mơ̆n. Mơnuih ƀai ih kiăng mă, ih kiăng mă mơnuih mơkăn, mơnuih rup mơkăn, laih dơ̆ng ih mă tơlơi pơhiăp ih pô, âm thanh ih čen anai ƀơi ƀah ñu anŭn lĕ ñu hao, mơsĕ anŭn. Tui arăng pơngă anai ih ƀuh tui TikTok, ih thâo mơ̆n, mĕt wa. Mơnuih ƀu thâo adoh ôh, samơ̆ ñu tŏt TikTok ñu adoh ha tui djơ̆ hăng tơlơi adoh TikTok mơ̆ng mă anai yơh. Đah kơi ngă adoh đah bơnai thâo, đah bơnai ngă adoh thâo, đah kơi thâo. Laih phung tha, phung čơđai ngă adoh tơlơi tha thâo mơ̆n, yua kơ tơlơi ứng dụng anŭn ñu yua. Anŭn hơnai rơnŭk ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih ƀơi lŏn anai lĕ. Yua dah anŭn hơnai ta hmâo pơñen ôh, ta ƀu lăng ôh, tơlơi ƀuh arăng ngă biă. Thâo adoh biă lah, thâo hiăp biă lah, ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi mơ̆ng mă mŏk đôč. Jing arăng yap rơbôt đôč. Tui hăng ñu ngă rup kơ anai lĕ, tui mơi mă ču anai lĕ, ih hmư̆ ih. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi video anai, mĕt wa. Ông Ma Chăm có nói anh em chờ nhưng lâu nay không thấy ông ấy đâu cả. Anh em ở Thái Lan rất buồn vì họ. Anh em ở Thái Lan rất khổ, chúng ta chờ vào sự giúp đỡ của những anh em ở Mỹ nhưng họ không để ý chúng ta, sống khổ sở để được đi Mỹ mà họ toàn lừa dối, gia đình tôi hiện đều phải xin gạo ăn của người Kinh Sài Gòn 2. Ông Ma Chăm có nói anh em chờ nhưng lâu nay không thấy ông ấy đâu cả, anh em ở Thái Lan rất buồn vì họ. Anh em ở Thái Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh tŭm klum laih kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê hăng tơlơi video anai. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Tơdah ta ƀuh hmâo pơñen lăng ta lĕ ƀuh biă mă mă lư pơhiăp ta anŭn lah. Hiư̆m pă lĕ mă lư mă bruă kơ Yuan hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi. Anŭn ih ƀuh laih video kơ mơi mơdah anai biă. Anŭn mơneč Yuan. Ñu kiăng ta pơƀuah hăng ta pô, tơdah ta hmâo pơñen lăng pơklă. Anŭn ñu ngă anai kah ñu pơdah ană ƀôn sang ih lăng yơh ƀă lư anai, ñu lĕ juăt hiăp rĭm hrơi mông. Pơdah đĭ truyền thống mơ̆ng tơña Đêga. Ñu lĕ ñu hiăp anai. Ih ƀuh mơ̆ tih ñu hiăp pha, ñu hiăp pha. Ñu anai jing dua gah, ñu kiăng arăng lĕ ayŏng adơi tih ƀuh anŭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo tŭ mlŭk ñu lĕ ñu mă ƀu chính xác ôh. Laih dơ̆ng ñu mă ƀu djơ̆ ƀah kâo rup phara mơ̆. Rup kâo kăn djơ̆ rup kâo mơ̆ rup ñu ƀô̆ lĕ phara ñu tơm reh lĕ ñu trŏ anŭn tơlơi ƀah anŭn. Ñu ngă. Yua anŭn ƀuh ah, anŭn tơlơi anai ta ƀuh kiăng brơi ană ƀôn sang ta cảnh giác, kơ tơlơi lợi dụng cộng sản ñu ngă kiăng ta pơčut. Tui mơi pô, mơi ƀu ngăt ôh, ñu kâo huĭ lĕ, mơi mơtă brơi anai lĕ ană ƀôn sang ta pô yơh ră anai. Ñu mă tăng ayŏng adơi ta pô dih, plơi dih, dih, plơi dih, ñu mă anai hiư̆m pă. Anăm pô mă ayŏng anai ñik pô dih, pô dih ñik pô anai ñu kiăng ta pơbrŭng ta ngă pô pơdjai tăng ta pô. Anŭn tơlơi anai ƀing ih khŏm răng. Tui ñu mă kơ mơi hŏ, tui lĕ kiăng mă samơ̆ mơi hmâo pơngăt samơ̆ ta kơt ôh, samơ̆ tin anai lĕ mơi brơi ƀing ih cảnh giác. Cộng sản ñu lợi dụng thông tin, lợi dụng pô, pô tăng pô. Ayŏng adơi ta pô, pô ngă tăng ta pô. Tui mơi dŏ pơ rơngiao mơ̆ đah, pơ ayŏng adơi ta dŏ pơ lăm ta lĕ, hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi anai mơi pơdah brơi ih khŏm thâo răng. Kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ngă mơneč. Yua tơlơi mơneč ƀu djơ̆ sa mơ̆ kĕ anai ñu ngă lu mơ̆ kĕ pơkŏn dơ̆ng. Tăp năng bơnai ih ƀu hmâo hyu ngă ča ôh ñu tơm bơnai ih tui ngă ča mơ̆. Yua hơget ñu hmâo rup hmâo video tăp năng ñu thâo cắt ghép. Ñu mă drơi jăn arăng laih dơ̆ng ñu tơm ƀô̆ mơ̆ng ană ih pô. Mơ̆ng anŭn anai ta ƀuh lu anai ñu đăng đĭ tăm hiư̆m pă. Ta ƀuh ih hmâo giám sát chặt chẽ ih hmâo lăng pơñen ôh. Kơ tơlơi rup video ñu anŭn lĕ. Jing ih sĭt tah bơnai ih čăm mơ̆ng ană ih tăp năng djai amĭ ama ih tăm ih ngă. Brơi ih cảnh giác kơ tơlơi anai. Yua dah rơnŭk anai lĕ cộng sản hơnai ñu ƀu thâo đaŏ hăng ƀing pơñen tah. Kơnơ̆ng ñu kiăng ñu đaŏ ană ƀôn sang pô. Pơdjai tăng ta pô, ngă tăng ta pô ayŏng adơi. Yua tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta hơnai tơlơi mơi mŏk hơnai ñu prŏng hrăm ñu blơi chip pô Trung Quốc. Ñu tui ngă. Ñu ngă lĕ ñu mĭn ñu thành công, ƀu hmâo thành công samơ̆ ta lŏ. Ñu blơi chip Trung Quốc ñu tui ñu blơi. Ƀu djơ̆ ƀu tui, 1 tỷ, 2 tỷ tui ñu blơi. Samơ̆ ñu blơi chip lĕ lĕ kơnơ̆ng ñu pơrŭng. Tăng mĕt wa, ană tring, dah pô sang anŏ ta, tơ ung mô̆, ƀôdah tơ ayŏng adơi. Ñu ngă anai rai lĕ hiư̆m pă, ñu ngă anai rai anŭn, đa tui kâo mơ̆ lĕ anŭn. Ñu mă drơi arăng lĕ, ñu mă ƀô̆ bơnai ta, ƀôdah ñu mă ƀô̆ rơkơi ta, ñu tlĕ piu pơdih, tlĕ piu pô anai. Anŭn brơi ih thâo răng, ră anai, kơ tơlơi hơdip. Kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă mơneč lŏm ta. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi mă bruă. Kơ ană ƀôn sang lĕ, hiư̆m pă lĕ, ta kiăng ngă bruă, ta tui pơgang, mrô sa, ta khŏm thâo pơñen thông tin báo chí. Thông tin báo chí anŭn lĕ ih hmư̆. Năng ih hmư̆ lĕ ih hmư̆. Năng ih lăng ƀu thâo hmư̆ ôh anŭn yua hơnai thông tin hơnai lu arăng bịa đặt. Thông tin ñit ñu hơnai thông tin ñu lĕ cộng sản hơnai ñu lợi dụng ñu čih tơlơi an ninh trật tự. Laih dơ̆ng ñu čih thông tin về ñu iâu nhà báo chí ñu iâu tuổi trẻ, báo chí online, báo chí tuổi trẻ anai, ñit ñu báo nhân dân, ñu báo an ninh, ñu bịa đặt abih bang yơh. Čih thông tin ƀu hmâo chính xác minh bạch mơsĕ thông tin kơ mơi ră ruai anŭn ôh. Yua kơ kâo mơi kiăng lĕ tơ̆n ƀing Yuan ñu lĕ mơdơ̆ng mơdĕč mơdal ñu câu view, ta lĕ câu view. Ƀu ƀuh ñu lĕ ƀuh mơ̆, thâo hmâo ñu lĕ hmâo, ƀu djai ñu lĕ djai mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai brơi kơ gih giám sát kơ lăng pơñen. Čơrê tơlơi lăng pơñen ƀuh klă kơ tơlơi thông tin anŭn kah. Anŭn kah ih thâo hmư̆, ih thâo tui yơh. Yua dah thông tin hơnai ñu kơnơ̆ng ta hmư̆ hmâo yua mơsĕ dao hai lưỡi. Sa gah ih hmư̆ djơ̆, sa gah ih hmư̆ ƀu djơ̆ ôh, anŭn ih pơñen anŭn tui kah ƀu djơ̆. Tơdah ih lăng sa thông tin Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tơlơi anŭn djai ih pô. Yua dah có thể ƀing Yuan ñu hil ih lăng thông tin čăt ih ngao. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ih lăng kơ anŭn ih nao pơdah ƀơi ñu. Hơnai mơ̆ng điện thoại anai ñu iâu rơnŭk 4.0 lĕ abih bang kơnơ̆ng ƀing mơnuih ƀing phung hơđeh. Thŭn tha, thŭn đai, thâo djă điện thoại anai lĕ. Pă ih nao pơ hma, ƀôdah ƀơi ih nao, ih khŏm tăt hĭ tŭ định vị ñu, anăm brơi ñu thâo. Ñit ñu hơnai thâo rơmai, hơnai thâo ƀơi anai, anai, yua tơlơi rơgơi kơnơ̆ng, kơnơ̆ng, kơnơ̆ng lĕ ƀơi điện thoại hơnai lĕ. Pă ih nao, kơ̆t trang ih, ƀôdah bruă ih ngă, ih hmâo đăng, ƀôdah ih hmâo chụp, ih hmâo quay, ƀuh abih ƀơi anŭn yơh. Tui Facebook anŭn mĕt wa, Facebook ih thâo laih. Facebook anŭn ih lăng đơn giản đôč, samơ̆ Facebook tăm kâo kết bạn hăng ih tăm, tăp tăng kâo ƀu kiăng kết bạn ih ôh, kâo thâo Facebook ih anăn ih tăm hiư̆m pă, kâo mŭt trang cá nhân ih. Laih kâo lăng bộ sưu tập ih, rup ih. Laih dơ̆ng ih tŭm ih kâo pŏk. BN ñu anai kâo pŏk abih bang ƀuh anŭn hiư̆m pă. Ih hrơi tŭm wơ̆t ih hiăp hăng arăng. Laih dơ̆ng ih hiăp čar Mi hiăp Việt Nam ñu thâo abih. Ñu thâo kơ tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ ƀu thâo. Samơ̆ tơlơi thâo, ih thâo laih tơlơi anŭn, ih khŏm tăt hĭ định vị anŭn. Ih tăt hĭ định vị, ƀu hmâo pô hlơi thâo ih ôh. Laih dơ̆ng ih tăt định vị tơ mơ̆ samơ̆ ih anăm yua đơi ôh mạng Facebook, mạng Messenger. Ih yua mạng pơkŏn dơ̆ng, ƀôdah ih yua mạng Gmail, ƀôdah Telegram, ƀôdah WhatsApp, ƀôdah ƀing Zalo, ih anăm yua Zalo lĕ thuộc Cộng sản Việt Nam. Anŭn ih khŏm răng tơlơi anai wa. Anŭn thông tin chính xác minh bạch brơi ih thâo phòng chữa kơ tơlơi ih mơ̆ yua dah Cộng sản hơnai ñu lợi dụng ñu mă thông tin ta ñu kĕp pô dih kĕp pô anai ta pơhil rơnăng ană tring ƀôn sang ta. Yua anŭn mơguah anai, lúc 6, 5 mông anai, kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng mơ̆n dah đĭ tui ih ƀuh tơlơi video kơ tơlơi Yuan ngă anai, kâo brơi ih lăng tơlơi hơ̆k sa wơ̆t dơ̆ng. Tơlơi ñu ngă kơ mơi, kiăng arăng tui laih dơ̆ng kơ mơi yơh, hiăp kâo pô hiăp anai, ih mơi yơh. Mơi yơh. Ih lăng tơlơi dơ̆ng mơi wa. Anh em ở Thái Lan rất khổ, chúng ta chờ vào sự giúp đỡ của những anh em ở Mỹ nhưng họ không để ý chúng ta, sống khổ sở để được đi Mỹ mà họ toàn lừa dối, gia đình tôi hiện đều phải xin gạo ăn của người Kinh Sài Gòn 2. Ông Ma Chăm có nói anh em chờ nhưng lâu nay không thấy ông ấy đâu cả, anh em ở Thái Lan rất buồn vì họ. Anh em ở Thái Lan rất khổ, chúng ta chờ vào sự giúp đỡ của những anh em ở Mỹ nhưng họ không để ý chúng ta, sống khổ sở để được đi Mỹ mà họ toàn lừa dối, gia đình tôi hiện đều phải xin gạo ăn của người Kinh Sài Gòn 2. Ông Ma Chăm có nói anh em chờ nhưng lâu nay không thấy ông ấy đâu cả, anh em ở Thái Lan rất buồn vì họ. Anh em ở Thái Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh abih bang laih, kơ tơlơi anŭn mơ̆ hơ̆k mơak ih lăng kơ tơlơi mơ̆ pơdah anŭn tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơneč. Kiăng pơhil mơneč dơ̆ng ta pô mĕt wa. Anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀuh laih, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng dŏng dơ̆ng kơ tơlơi mơguah rĭm. Tơ sa anai, ta ôr kơ ih lăng, ñu lăng pral, hơ̆k mơak mă bruă dŏ hyu. Laih dơ̆ng hăng anăm wơr ôh kơ tơlơi hơdip thông tin, kơ tơlơi mă bruă kơ ta ƀôn sang ta pô, bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.